à tous, bonjour l'océan Indien, kontan de retrouv azot sèt semèn dan lémisyon Chant pou nou sur Kanal Austral é sur Piment TV. É sèt semèn, nou néna in ta zartis lé vni fé plézir azot, fé plézir anou, shanté shakinn in bon morso. Donk, nou resoi Paris Johnny, Soldat Tigaz, Christophe Ramakistin. Tousala, rienk pou zot. É la, nou kontinié avèk Paris Johnny. Bonjour Paris. Bonjour. Koman sa va ? Sa va, sa va. Paris ou Johnny ? Kom ou vé. Kom i vé. Oui. Mi trouv Paris sé zoli. Oh, bin, mi di Paris. Bin oui, bin di Paris. Ok, alor. Alor, lalbom. Ou néna in lalbom, i apèl Crescendo. Oui, Crescendo, ouais. Kosa i vé dir ? Crescendo, ça veut dire, on a donné ce nom-là parce qu'à l'époque, moi, j'avais un orchestre qui, justement, qui avait démarré avec moi, qui appelle, on m'avait donné le nom Crescendo. Oui. Qui va petit, qui deviendra grand. Ah, dakor, dakor. É dan sèt albom-la, ou néna sink tit. Voilà, sink tit. Donk, sink tit, ou néna du séga. Oui. Apré, kosa ou néna ankor ladan ? On a, ma la fé in biguine, calypso, un peu mélangé, hein. Et puis un slow. Un slow. Un petit slow, dakor, ouais. Ok, alor. É zordi, ou sa shant in morso, i apèl Ti André. Ouais. É kosa i rakont ladan, dan le morso-la ? Bah, Ti André, c'est-à-dire que quand on était avec mon, mi rapèl, on a commencé avec mon professeur de musique, d'ailleurs, que mi tien à remercier beaucoup, hein, Frédéric Mallard, sans pour autant, attention, parce que, voilà, pa mark son nom sur l'album, c'est parce que tout simplement, le studio non plus, parce que tout simplement, ça, au niveau, voilà. D'accord. Donc j'ai dit, mi fé le plus simple possible, puisque cet album-là, il va être vendu, en fait, pour les handicapés. D'accord. Donc, moi, mi œuvre, l'association Shankan, ke moin lé dedan la, i œuvre pour les handicapés. Ok. Donc, tous les CD vendus, il y a une partie qui va pour les handicapés. Ah. Donc, tous les concerts que ma fé plus tard, tous les machins, ah ben, sa lé super, sa. Voilà, ce sera... Ou shant pa pou gingn larzan, mé de tout fason, ou shant vréman pou le plézir é le partaj. Voilà, pour partager, parce que comme moi-même, moi, j'étais un enfant de la DASS, hein, un enfant de la population, hein, à l'époque. Et ben, mi di, ben, pourquoi pas œuvrer pour ces gens-là, et puis pourquoi pas chanter pour ces gens-là, voilà. Ah ben, i fé plézir, sa. Donc, mi tien à remercier beaucoup, beaucoup à Frédéric, hein, parce que c'est le professeur de musique qui m'a aidé. Donc, si je me dis pas, si mi sit pa, li va se rendre en colère. Donc, mi tien à remercier beaucoup. Non, ben, lé fé, le message est passé. Ou remèrsi ali bokou pou tout sak li la fé pou ou. Tout sak li la fé dessus. Ben, lé super, alor. Donk, nou rapèl k'ou néna in album, lé disponib partou dan lé bak. Oui. Si lé jan la anvi de prokir azot dans in pé desi out bann morso la, poin de problèm. Ah oui, y a pas de souci, ouais. É èske i ariv ke ou fé dé spéktak, dé ti soiré ou mariaz, in ti batèm, in ti kominion ? Pour l'instant, ou fé pa tro. Pour l'instant, non, pas beaucoup. Pa tro. Non, pas, on a, comme le CD démarre seulement, donc il vient de démarrer, je préfère faire passer un peu dans toutes les radios, faire connaître d'abord le CD. Bien sûr, lès kan mèm in niméro, pétèt si domin, domoun na bezoin. Ah ben, le numéro, il figure sur l'album. Atann, mi di le numéro. Le numéro de monsieur Paris Johnny, c'est le 06 93 70 68 88. Exactement. Voilà, si banna i vé kontakt aou, avoir plus de renseignements. Voilà, même pour les gens qui, parce que les gens qui œuvrent pour les handicapés, c'est des présidents. Chaque région, il y a un président. Oui. Mais ils veulent m'appeler, ils peuvent m'appeler là-dessus pour pouvoir faire des spectacles pour eux. Bien sûr, avec l'association Shankan, gratuit, puisque c'est pour les handicapés, j'œuvre pour eux. Donc, voilà, quoi. Il y a pas de souci, ils me contactent grâce à ce numéro. D'accord, ben, lé super alor. Ok, ben, nou lès aou shant tout de suite ce morso pou nou, Ti André. Ben, pourquoi pas ? Ok ? Allez. Allez, à tout de suite. In ti marmay, li abit dan fon Basin Blé. Ali mèm André, kan li ariv, li lé bien émé. Larzan li la poin, mé o mon Dié, li na le kèr. Par isi, par la, li lé touzour an bone imèr. Ninport kèl èr, kan ou la bezoin, li ariv. Pou sharoy de boi ou pou fé béton, sa li di pa non. Mèm si son momon i rod partou, mé i trouv pa li. Trakas, trakas pa pou son kamarad, li lé touzour la. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou Rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué, la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Bien fé la fèt, alon krazé. Défoi li sa bégné dan fon Basin Blé. Son dé marmay i di ali, alon monté. Papa, nou la fin, arèt nazé, mon vant lé kré. Trakas, trakas pa, nana boukané dési fé d'boi. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Vien fé la fèt, alon krazé. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Vien fé la fèt, alon krazé. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Vien fé la fèt, alon krazé. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Vien fé la fèt, alon krazé. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Ti André, in yap konm toué la poin bonpé, mi tien a remèrsi atoué. Vien fé la fèt, alon krazé. Ti André, out kèr lé gran konm in solèy ki briy dan sièl pou rényoné. Alon shanté, dansé in ti séga piké. Soldat Tigaz, koman i lé ? Bonjour. Ben, sa va, bonjour Niela, bonjour tout le monde. Ou lé bien ? Oui, sa va. Ah, alor, zordi ou lé vni shanté dan lémisyon Chante pou nou. É zordi, ou la di amoin k'ou sa shant in morso ke ou néna in klip dési. Sé sa ? Oui. Alor, sé koi le tit de out shanson ? Le tit la shanson, sé Ansanm. Ansanm. Oui, sé... Dakor. É sé kèl janr de mizik sa, stil de mizik ? Ben, sé in janr de mizik ke nou pé rotrouvé, ben, sé in pop internasional, an fèt. Dakor. Mé koman ou apèl la mizik la, ou ? Sé lé mélanzé du coupé décalé é de l'électro, an fèt. Ah, dakor. Donk sé in morso i bouz, koi. Sé in morso i bouz, é sé la tandans, é i fé nouvo osi, donk voilà. Dakor. É kosa ou koz in ti pé ladan, kosa ou rakont in ti pé dan le shanson la ? Mèt lanbians. Ben, ladan, mi rakont tou sinpleman ke, ben, la pa bezoin bonpé, la pa bezoin bonpé pou fé in bon lanbians, an fèt. Ah, la pa bezoin bonpé pou fé in bon lanbians. Bonpé kosa ? Ben, la pa bezoin bonpé larzan, parske ladan, mi di aou, si mank lé moiyin, nou va fé avèk. Hein ? Donk, tou sinpleman, mi di aou, ben, linportan, sé lanbians. Dakor. Kan nou lé ansanm, oui, si nou tout lé ansanm, nou lé solidèr, nou mèt la min ansanm, nou sa dan le mèm sans, ben, in ti fèt, ben, nou pé fé d'in ti trik konmsa, nou pé fé in gro trik konmsa, koi. Sa, ou la bien di, bien kozé, sa. É donk, nou rapèl, Soldat Tigaz, li fé in ti pé du dancehall, in ti pé de koi ankor, ou fé konm stil de mizik ? Ben, de l'acoustique, reggae. Oui, reggae é séga. Séga, ben la, tout le moun lé dèrièr moin pou fé in séga la, tout le moun i trouv amoin, i di amoin konmsa, ben, apré bann shanson mavé fé la, oui, Lamour vréman, sa. Ben, tout le moun i propoz amoin, ben, de fé in séga, ben, mi di, ben, pétèt pa, ouais, pétèt, poukoi pa, pardon, poukoi pa, voilà. Hein, poukoi pa, poukoi pa, demin, on sait jamais, demin, pétèt, ou sort in ti séga, ki sé. Hein ? Voilà. Ok. Bon, ben, si zot la anvi de rotrouv out klip, zot i pé alé sur YouTube, y a pas de souci. Out bann klip, tout out klip i pas sur Kanal Austral é sur Piment TV. Nou rapèl ke pou linstan, ou la poin d'album, mé ke out bann klip i tourn trè, trè bien partou. É ou èmré, néna in trik ou la di amoin, néna in afèr ou rèv, ou èmré, sé in zour shanté o téat de Saint-Gilles. Lé vré sa ? Ouais, donk sé pou sa, voilà, laba, Téat Sin-Zil, bin, sé ot piblik, sé ot shoz. Moin mèm, bin, ma été invité èk mésyé Jean-Claude Coindin é ou mèm, in foi, é bin, la plu amoin. Donk voilà, laba, demoun i èm bien lanbians. Sé pou sa osi, dan in sans osi, ma anvi fé in ti séga. Voilà, pou shanj in pé déza, parske si mi fé in séga, sera mon promié séga. Dakor. É bin, apré, bin voilà, pouvoir fé dékouv sa le piblik, bin, bien sir, laba, Téat Sin-Zil. Poukoi pa ? Bin, si zamé néna in prodiktèr i antann, bin, si zot i vé in marmay mèt lanbians pou shanté o Téat Sin-Zil, bin, apèl ali, Solda Tigaz, néna in niméro oubien néna in Facebook ? Bin, zot i apèl amoin, de tout fason, néna la paz Solda Tigaz, néna la paz Solda Tigaz Facebook. É apré, zot i pé rotrouv mon bann son, bin, parèy, zot i tap Solda Tigaz sur YouTube. É mon niméro téléfone, sé le 06 92, pardon, 80 67 11. Lé bon alor, OK. Bon, bin, shant tout de suit se morso-la. Sé koi ankor le tit, ou la di amoin ? Le tit, sé Ansanm. Ansanm, OK. Larg pa, ansanm, nou tout mèt la min ansanm. É avèk sa, i fé in bon lanbians, sé sa ? Avèk sa, i fé in bon lanbians. OK, super. Bin, à tout de suite alors. Yeah, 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 ooh. Solda, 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 solda. Sèt pèp i demann, nou néna. Sèt demoun i komann, nou néna. Bann touzour o rapor, mi lé la, mi lé la, mi lé la. Pi pèrd pa le tan, ansanm nou kan i sazi de lanbians, de lanbians. Vien avèk nou, nou amenn aou dan in ot tandans. Èske zot lé paré ? Bien sir nou lé paré. La prod programé, le son lé sérié. Ouais, nou lé lansé, nou vien fé dansé, pa pou plézanté. Demann tout banna, kan mi lé sur plas, sé la fiesta. La foul lé poto, la familia. Kan mi pran le mic, sé pa kan mi lé la. I may pa. Di amoin si ou yèm dansé, ral ton kopine si ou vé. La lé pilé pou gadé, ou va mèt le fé, rienk pou sanzayé, pou sanzayé, pou sanzayé. Pou amizé ant nou, pou sanzayé. Pou nou amizé. Tout demoun la min anlèr, alon fé la fèt an frèr. Tout demoun la min anlèr, vien ou fé la fèt la sèr. Kan nou lé ansanm, sa mèm lé an form. Moin mi rod pa le bout du moman nou lé avèk. Si i mank lé moiyin, tout fason na fé avèk. Lès fé monté konm ti Spitfire. Néna pou lé boy é osi pou lé nana. Rom aranzé èk Jack, da, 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 da. Spésial big up pou tout la familia. Alor lès azot anporté. Nou lé dedan, na ankor pou nou transpiré. Kan mi lé la, i may pa. Di amoin si ou yèm dansé, ral ton kopine si ou vé. La lé pilé pou gadé, ou va mèt le fé, rienk pou sanzayé, pou sanzayé, pou sanzayé. Pou amizé ant nou, pou sanzayé. Pou nou amizé. Pou sanzayé, pou sanzayé, pou sanzayé, pou sanzayé, pou sanzayé. Èske zot lé paré ? Paré, paré. Èske zot lé paré ? Paré, paré. É nou tèrmine sèt émisyon Chante pou nou avèk Christophe Ramakistin. Bonjour Christophe. Bonjour Nila. Koman sa va ? Très bien, et toi ? C'est très bien, merci. Ou lé vni isi avèk in zoli ti album. Oui, merci. Tout neuf. Oui. É donk, sur sèt album-la, ou néna sink tit. C'est ça. Donc, à savoir trois ségas, donc le titre numéro 1, 2 et 3, donc les trois premiers. D'accord. Et les deux derniers qui portent, on va me dire, le même titre, c'est un slow, à savoir un slow intégral, donc avec les paroles dessus. Et pour finir, bah, avec la version instrumentale du numéro 4. D'accord. C'est la même chanson, sauf en version instrumentale. D'accord. É out album lé disponib partou dan lé bak, mi sipoz ? Oui, partout dans les bacs. Au pire, s'ils trouvent pas, ben... I apèl aou. Voilà, c'est ça. Hein, tout simplement. Ah ben, lès in niméro pou apèl aou. Alors, on peut me joindre au 06 93 90 58 33. Voilà. Ou sinon, ben, il y a aussi Facebook, avec la page que j'ai créée il y a quelque temps. Pas trop longtemps, mais bon, voilà. C'est Christophe Ramakistin, chanteur, qu'on peut retrouver. Il suffit de cliquer j'aime dessus et puis après, voilà, genre, ils m'envoient un message en demandant ce qu'ils veulent, hein, prestation, l'album, voilà. D'accord, d'accord. É donk, sur sèt album-la, ou la di amoin, ou sa shant in shanson i apèl La Belle Demoiselle, c'est ça ? C'est ça. Alor, kosa i rakont in ti pé ladan ? In ti mésaz a fèr pasé ladan ? Ah, ben, La Belle Demoiselle, c'est l'histoire d'une fille, naturellement. Et voilà, genre, c'est une fille qui passe, qui attire l'attention des messieurs, justement, et qui a su se démarquer des autres. Et donc, du coup, ben, on l'appelle la Belle Demoiselle, ben, par son charme, sa beauté. Ah, voilà. D'accord. Donk sé pou sa ou la mi le tit La Belle Demoiselle. Voilà. D'accord. Ok. Bon, ben, fé anou plézir, shant se morso-la pou nou alor. D'accord, y a pas de souci. Ok, à tout de suite. Je la regarde avec l'envie de lui parler, de faire sa connaissance. Mais je n'ose pas, elle est si jolie. Mais comment s'appelle-t-elle, cette belle demoiselle ? Je la regarde avec l'envie de lui parler, de faire sa connaissance. Mais je n'ose pas, elle est si jolie. Mais comment s'appelle-t-elle, cette belle demoiselle ? Et elle essaie par tous les moyens de se faire remarquer. Et elle essaie de se cacher pour ne pas que je la voie. Quand soudain, elle s'approche de moi, nos regards se croisent et s'apprivoisent. J'ai peut-être une chance avec elle, la belle demoiselle. Dès que je la vois, je sens mon cœur battre la chamade. Je sais que c'est toi. Et je suis sûr que c'est à tes côtés que je serai heureux. Quand soudain, elle s'approche de moi, nos regards se croisent et s'apprivoisent. J'ai peut-être une chance avec elle, la belle demoiselle. À force de la regarder, j'ai fini par me faire remarquer. Alor, koman zot la trouv le bann zartis ? Pa mové kanmèm, in ? Super, nou remèrsi azot bokou, Paris, Johnny, Soldat Tigaz, Christophe, Rama, Kistin. É si zot la anvi de fèr kom tout sé zartis, ébin, lé sinp, zot i fé le 06 92 65 33 16. Voilà. Bon, bin voilà, lémision lé fini. Nou nou kit anou, nou di anou a la proshèn dan in nouvèl émision Chante pou nou sur Kanal Austral é sur Piment TV. É surtou, shanj pa de shèn.